Хас нэдиэлэ ахсын тахсар Улуу Кыайыы сэттион сылыгар ананар рубрикабытыгар бүгүн Намтан Кыайыны уһансыбыт буойун Анисим Федоров туһунан. Ыраас халлааҥҥа өрө харбаспыт баараҕай хатыҥнар сылтан сыл иллээх сир сүмэтин иҥэрэн, син эмиэ дьон курдук устар олох сүүрүгэр суол хаалларардыы намылыһа үүнэллэр. Мас эмиэ киһи курдук, силистэнэн-мутуктанан сорох сиргэ чэрдийэн, ураты дьылга эмискэ өрө тахсан, сорох кэмҥэ уларыйбакка олох олорор эбээт. Бу Нам киинигэр турар дьиэ тиэргэнин үтүө өйдөбүлүн, аҕаларыттан хаалбыт хатыҥ маһы халыҥ аймах Федоровтар ураты харыстыыллар. Сэрии обургу уодаһыннаах сыла кими таарыйбатаҕа баарай? Ханнык ыалга ыар сүгэһэр буолан күн бүгүҥҥэ диэри кэлсибэтэҕэ буолуой? Ол эрэн бу кыайыы, бу көҥүл хас биирдии ыалга араастаан сыаналанар. Кыайыы рубриката биһиги биэриибитигэр тахсыбытыгар тутатына Анастасиябын эһэм туһунан кэпсиирдээхпин диэн Нам сириттэн эрийбиттэрэ. Бу уоттаах толооҥҥо адьырҕа өстөөҕү утары буойуннуу кыргыһан, эйэлээх олоҕу уһансыбыт үтүө киһи Анисим Матвеевич Федоров туһунан кини сиэннэрин кэпсээнин болҕойуоххайыҥ. Мин хос эһээм Федоров Анисим Матвеевич 1919 сыллаахха төрөөбүтэ. Оҕо сааһа Атамай нэһилиэгэр ааспыта. Түөрт кылаас үөрэхтээх сытыы-хотуу эдэр киһи сэрии иннинэ нолуок ааҕынынан таһаарылаахтык үлэлии сылдьан, сэрии буолбута биир сылыгар дойдутун туһугар туруулаһа барарга быһаарынар. Уонна 1942 сыллаахха бэс ыйын 15 күнүгэр буулдьа ыйылыыр миинэ иһиирэр уот угаайыга аттанар. Кэнники сылларга сэрии туһунан сиһилии бу курдук бэйэтэ кэпсиирин оҕолоро булан, бэйэлэрэ архыып оҥостубут видеоларыгар көрүөххэйиҥ. Сорохпутун илин, сорохпутун арҕаа. Ол саҕана арҕаа илин диэн өссө быһааран билбэттэр этибит быһыыта. Киэһэ хараҥаҕа мээнэ үллэктээн кээспиттэрэ. Онно мин арҕаа барарга түбэһэн хаалбыт этим. Маай чугаһын саҕана кимиэхэ Москва таһыгар аҕалбыттара. Ол аҕаланнар Эмиэ айах хоннорон бараннар Курскай туга диэн ааттааннар. Онно ол кэпсэтэллэн иһиттэххэ улахан сэриилэһэр сир, улаханнык кыргыс буолар сирэ диэн кэпсэтэллэр этэ. Онно тоҥинар аста сэриигэ араас барыта өлүү-сүтүү, аанньы буолуу Оннук-маннык оһол-моһол туох да буоллай. Ону киһи биһи ааҕан сиппэт дьыалабыт буоллаҕа буолуо. Кёнигсбергэ тиийэ сэриилэспит саха сатабыллаах саллаата сэрииттэн 1946 сыл от ыйын 15 күнүгэр түөһүгэр мэтээл килбиэннээх Курскай тоҕойуттан хаалбыт эчэйиилээх дойдутугар эргиллэн кэлэр. Дьэ уонна айгыраабыт дойдутун бөҕөргөтүүгэ умса түһэн сайдыы туһугар туруулаһар. Туох баар кыра чоппуускатыттан, кууруссатыттан, ытыттан барыта биһиэхэ баар этэ. Хаас-куус оччолортон олох кыра эрдэхпититтэн олбуорга баар. Киһи кута-сүрэ тохтуур олбуордаах этибит. Тюртан сэттэ сыллаахха олоҕун аргыһын Мария Фомичнаны көрсөн ыал буолан, аҕыс оҕоҕо күн сирин бэлэхтииллэр. Барыларын үөрэхтээн, үлэһит үтүөтэ буолалларын ситиһэллэр. Бочуоттаах сынньалаҥҥа толордоллор сиэн көрсөн Федоровтар кэнчээрилэрэ кэскиллээх буолалларыгар бүтэһик күннэригэр диэри сүрүн кылааттарын киллэрэллэр. Паапабын булан наһаа улахан киһи улахан баҕайы бу билигин оннук уҥуохтаах киһи аҕыйах. Били доруобай баҕайы оскуолаайын барарга сиэттиһэргэ илиим кып-кыра кимилиитигэр киирэн хаалар. Маамам булаана наар сып-сылаас илиилээх диэн өйдүүбүн. Улахан сиэн буламмын атаах соҕус этим. Наар бултуу, балыктыы дьэ сылдьар буолар. Окко матасыыкылынан кэлээскэ олордон баран оттуу дьэ барар. Сэрии бүппүтэ 70 сыла. Бу бүтүн киһи үйэтэ сыыппара Федоровтары ол уодаһыннаах кэм суолтатыттан тэйиппэт, умнууга хаалларбат. Эт атаҕынан өстөөҕү киэр илгибит хааннаах халабырдьыттан дойдутун босхолообут аан дархан аҕаларын Анисим Матвеевич Федоров үтүө аатын үйэтитиигэ кини оҕолоро, сиэннэрэ быйыл үгүс былааннаахтарын кэпсииллэр. Былааммыт элбэх бу сылга 70 сыла буолан, юбилейдаах сыл буолан, ону бэйэбит даҕаны бу кинигэ таһаараары сылдьабыт, диска да оҥороору сылдьабыт. Билигин буоллаҕына биһи материал хомуйаммыт бу Кыайыы 70 сылынан сибээстээммит, оттон кинигэ таһаараары сылдьабыт. Оннуттан үлэ-хамнас бара турар. Ыччат дьон ыраас олох туһугар охсуһарын, ол ыар сыллары өйдөбүл оҥосторун тухары бары кэккэлэһэ үүммүт хатыннар сырдык халлааҥҥа харбаһа үүнүөхтэрэ, кэнчээри кэскил тэриниэхтэрэ турдаҕа. Онтон бу олоххо үтүө өҥөлөөх дьон аата салгыҥҥа сайҕаммакка ыччатын сүрэҕэр хаалыаҕа.